kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ơi Adai. Hmâo wai lăng ƀing ta, djru ƀing ta, biă mă ñu thŭn 2024, ƀing ta kơjăp rơbat nao thŭn 2025. Blan 4, mơguah anai ƀing ta nao anăp Ơi Adai amăng tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ơi Adai. Yua kơ ta thâo krăn Ñu jing wai lăng ƀing ta, pơgang djru ƀing ta, laih anŭn ƀing ta jing ană bă Ñu. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai Breng ta, ơi Misen, wơ̆t kơ sang anŏ yă Misen kơ mơ̆n. Kơkuh kơ ƀing ngă bruă ƀing ta sang yang, sang Ơi Adai prŏng ƀing ta, phŭn ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru bruă, dơ̆ng mơ̆ng tơpul git gai čơđai hlăk ai hlăk krah ƀing ta hrăl. Đah kơi đah kơmơi ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Laih anŭn kơkuh kơ ƀing pĕ gong brŏ, ƀing rĭm ñi kar kaĭ mơ̆n. Mông anai ƀing ta nao anăp Ơi Adai amăng tơlơi adoh mrô 9. Bơni hơơč kơ Yêsu. Ƀing ta adoh lan 1, lan 2, ta gŭ dơ̆ng, laih dơ̆ng brŏ, pĕ tŏ tui dơ̆ng. ta ăt dơ̆ng, ƀing ta pơklă tơlơi đaŏ, ƀing ta răk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal, Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai, iâu laĭ pŏk hơdră. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Pô hrih pơjing adai lŏn tơnah. Gơmơi pơyơr đĭ bơni kơ Ih Khua Yang tơlơi khăp pap Ih prŏng biă mă, hmâo wai lăng hăng gang gơmơi. Iăt gơmơi yang sat, ñu duah lu hơdră kiăng kơ pơtơnap tap pơgleh glan kơ ƀing ană bă Ih. Samơ̆ nanao tơlơi mơyang Ih dŏ hrŏm jum dar gơmơi, wai lăng hăng gang pơklaih gơmơi mơ̆ng yang sat, mơ̆ng kơmăt man. Laih anŭn Ih hmâo pha brơi tơlơi mơyang, mơyang hiam Ih kơ rĭm čô hlơi pô đaŏ Ih, ƀing ană bă Ih, Ih brơi pran kơtang kơ ñu suaih pral dưi rai pơjơnum guah anai. Ƀu djơ̆ mơ̆ng pô ôh gơmơi ôh, samơ̆ mơ̆ng mơyang Ih, bơni Ih Khua Yang. Ƀơi hrơi mơguah anai abih bang ană bă Ih, gơñu mă bruă mơ̆ng hrơi sa truh pơ hrơi năm. Hrơi tơjuh gơñu pơdơi, ñu ƀu kiăng kơ mă bruă dơ̆ng tah. Ñu hơdơr kơ Ih jing Ơi Adai Pô hrih pơjing lŏn tơnah. Ih jing Ơi Adai lăp abih bang mơnuih kơkuh pơpŭ adoh bơni ư ang anăn Ih, ơ Khua Yang. Guah anai abih bang ană bă Ih hmâo pơyơr pran jua tơlơi pơmĭn ñu rai pơ sang jơnum anai, kiăng kơkuh pơpŭ, kiăng adoh bơni, kiăng ngă ư ang anăn Ih. Kâo rơkâo tơlơi mơyang Ih pap brơi tơduat kâo laih rĭm čô gơmơi ƀu năng lăp ôh amăng sa blan rơgao. Laih anŭn gơmơi kơnang kơ drah Yêsu djai pơgơ̆p kơ lơ̆m hĭ. Laih anŭn yap gơmơi tơpă hiam yua gơmơi đaŏ gưt kơ Ih. Rơkâo Ih bŏ blai tơlơi mơyang Ih amăng rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi dưi nanao hăng yang sat, dưi nanao hăng măt kơman. Rơkâo Ih gum grup gơmơi pha brơi tơlơi mơyun hiam rĭm čô gơmơi rai pơ sang jơnum anai mă tŭ tơlơi mơyun hiam, tơlơi kơtang mơ̆ng tơlơi đaŏ Yang Yêsu Krist Pô pha brơi. Ơ Khua Yang Ơi Adai ah, kâo Ih dŏ pơ̆t pô git gai wai lăng, Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ ñu. Rŏk tui hơdră hmâo laih, amăng hơdră anŭn hmâo khul pô adoh, ƀing gong brŏ, hmâo tơlơi pơtô pơtă pơtăn hăng tơlơi iâu laĭ. Mă tơlơi pơyơr laih anŭn ngă ƀơ̆ng gơmơi. Rơkâo Ih tuh tơlơi hiam rĭm hơdră anŭn, gơmơi bơni Ih, gơmơi jao brơi hơdră iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Pơ sang tem ta tơpel. Mông anai ƀing ta sa ih rơbit hăng tơpul khul tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mơguah anai. Tơpul hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh yom pơphan kiăng kơ bơni hơơč kơ Ơi Adai klâo năm ƀing ta. Kâo kơ ƀing hlăk ai. Kiăng kơ tơpul khul tơlơi adoh ƀing hlăk ai krah adoh. Ƀing nĕ neh ta, nĕ čô ta, ƀing čơđai anet, čơđai prŏng, ƀing ta prăp met, kar kaĭ mơ̆n, kiăng kơ adoh bơni Ơi Adai. Tŏ tui rơkâo kơ tơpul khul adoh ƀing čơđai anai, đai prŏng ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mông anai. Ƀing ta bơni Ơi Adai prŏng prin biă mă yơh, Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀing ta mông anai ƀing ta đŏk plih nao rai mrô 38, gah klon hră adoh ƀing ta, Yêsu mŭt nao amăng plei Yêrusalem. Kâo sa jơlan, ƀing ta sa jơlan. Tơ gơñu nao jĕ pơ plei Yêrusalem giăm pơ plei Betphagê hăng plei Bethani, pơ čư̆ Ôliu, Yêsu pơđar dua čô ding kơna Ñu hăng laĭ: Nao pơ plei gah anăp kơ anŭn gih. Tơlơi gih mă či mŭt, gih či ƀuh sa drơi ană aseh arăng kă lui ka hmâo mơnuih đĭ ôh. Yaih mă ñu hăng ba rai pơ Kâo. Tơdah arăng tơña kơ gih, hiư̆m gih ngă tơlơi anŭn, gih laĭ glaĭ: Khua Yang kiăng yua kơ ñu, laih anŭn kơnh ba glaĭ mơtam. Laih anŭn dua čô gơñu nao, gơñu ƀuh ană aseh arăng kă ƀơi bah amăng ƀơi jơlan kơčŭn, gơñu yaih mă yơh. Hmâo ƀing mơnuih dŏ jĕ pơ anŭn tơña kơ gơñu: Hơget ƀing gih ngă yaih ană aseh anai? Gơñu laĭ glaĭ kơ arăng tui hăng Yêsu hmâo mơtăn, laih anŭn arăng brơi gơñu nao yơh. Gơñu ba ană aseh kơ Yêsu, mă ao gơñu tăp ƀơi rŏng gơ̆, laih anŭn Yêsu đĭ ƀơi anŭn. Lu mơnuih hlang ao gơñu ƀơi jơlan, đơđa hlang hăng than kyâo hla gơñu hmâo koh mơ̆ng đang hmua. Hmâo lu mơnuih nao hlâo, hmâo lu mơnuih dŏ ur hrŏm hơbĭt tui anai: Hôsana, bơni hơơč kơ Pô rai hăng anăn Khua Yang. Mơak klă kơ dêh čar ama Dawid giăm či truh. Bơni hơơč kơ Ơi Adai Pô glông hloh. Yêsu mŭt pơ plei Yêrusalem, nao pơ sang. Ƀing ta bơni Ơi Adai, tơlơi ta đŏk plih nao rai. Ră anai ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Guah anai hmâo tơlơi kiăng kơ iâu laĭ amăng sang Ơi Adai ƀing ta, hmâo dua pŏk hră čih đĭ pơ anai. Hră tal sa, ƀing ta iâu laĭ djru brơi yă Luân, neh lĕ anŭn hmâo tơlơi ruă pơgrŭn, arăng anŭn hlăk tơ đih sang ia drao bệnh viện thị anai. Ta iâu laĭ čang kơ Ơi Adai, laih pô prăp pre iâu laĭ kơ tơlơi iâu laĭ pơala anai, mă ƀơ̆k, brơi prăp kơ tơlơi iâu laĭ pơala mă mơguah anai. Neh lĕ, dŏ đih sang ia drao, ruă pơgrŭn, anŭn sem kang thị, anŭn. Săp hră tal dua dơ̆ng, pô čih mơ̆ng anai, amĭ Klưn plei Breng Dua, ñu čih čang iâu laĭ brơi ană gơñu Hơyan, hmâo tơlơi ruă pơtŭk, Hơyan, ană bă gơñu čang laĭ ană ñu Hơyan, ruă pơtŭk. Laih anŭn pô čih anŭn lĕ amĭ Klưn plei Breng Dua, čang laĭ ană ñu Hơyan anŭn hmâo tơlơi ruă pơtŭk anŭn. Ƀing ta iâu laĭ mơ̆n kơ bruă sang Ơi Adai ƀing ta. Bơni Ơi Adai hmâo djru ƀing ta dưi ruah giŏng tơpul tha sang yang amăng sang Ơi Adai Breng ƀing ta hmâo 10 čô. Giŏng laih, laih dơ̆ng ta iâu laĭ mơ̆n klăm kơnh 1 mông 30 mơnit. Ƀing ta čơdơ̆ng ruah glaĭ Anai Yuan lĕ các ban ngành anŭn rĭm tơpul git gai čơđai hlăk ai hlăk krah ƀing ta hrăl đah mơi rơkơi. Jing 1 mông kơnh. Ƀing ta nao ruah anŭn kơnơ̆ng đối tượng lu kơ ƀing ngă bruă. Čang laĭ anŭn ƀing anai čơđai, klâo boh plơi ta anai, lĕ đơ ƀing čơđai anŭn, đơ ƀing anai čơđai anŭn nao goh. Hlăk ai kar kaĭ mơ̆n, wai hlăk ai, wai hlăk krah. Klâo boh plơi ta nao goh mơ̆n, tơpul ta hrăl đah mơi rơkơi. Ƀu ngă bruă đôč, ƀu goh ta phung ƀu djru ta ôh. Rai ruah, jing tơduă ngă bruă ñu ruah. Jing ta iâu laĭ brơi 1 mông 30 mơnit klăm kơnh. Laih dơ̆ng ta ăt iâu laĭ mơ̆n kơ bruă sang Ơi Adai ƀing ta, năng ai hloh kơ blan 4 anai thâo ta dơ̆ng, pơkra rơgong ƀing ta, yua kơ phŏ goh bĕ. Anŭn ta iâu laĭ kơ tơlơi anŭn. Laih dơ̆ng rơngiao mơ̆ng tơlơi kâo pơtă anai, tui hăng Yang Hiam, Ơi Adai pơčrŭt pô kiăng kơ pioh mông iâu laĭ kơ bruă sang Ơi Adai ƀing ta, wơ̆t lu sang Ơi Adai rĭm boh anih. Anŭn. Anai kâo kơ Ama Bưk đĭ rai iâu laĭ. Phung sang Ơi Adai ƀing ta pơkŏp hrŏm hơbĭt. Pŭ bơni hơơč Ih, Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih, Pô dŏ hơdip nanao. Tơlơi khăp pap Ih pô glông glăm prŏng prin biă mă. Klih yua gơmơi dưi rai truh pơ anih anai. Gơmơi mưn găn Ih ngă amăng tơlơi hơdip gơmơi, pha brơi gơmơi djŏp ta mơnơ̆ng gơmơi dưi yua ƀơi lŏn tơnah anai. Khua Yang ơi, amăng sa hrơi kơm rơgao, Ih hmâo wai lăng gơmơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Tăp năng hmâo mơ̆n tơlơi ruă nuă, tơlơi rơngot hning, tơlơi dŏ jum dar gơmơi. Samơ̆ ơ Khua Yang, hăng tơlơi khăp pap Ih, dưi rŭ pơdơ̆ng gơmơi, pơčuh lum gơmơi, pha brơi gơmơi tơlơi thâo gir tŭ amăng abih bang dôm ta tơlơi anŭn. Gơmơi bơni hơơč Ih pô prŏng prin biă mă. Amăng guah anai kâo pơala kơ amăng bruă amăng sang Ơi Adai Ih, amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Tơlơi ƀuh glaĭ ƀing ană bă Ih hmâo kiăng kơ tơlơi đĕ kơjăng lăng tơkai pơ Ih, laih anŭn tơlơi hơget kwưh rơkâo amăng bruă amăng sang Ơi Adai, wơ̆t hăng bruă gah sang anŏ gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Blung hlâo ơ Khua Yang Ih djru kơ amăng bruă amăng sang Ơi Adai gơmơi, laih anŭn blung hlâo ding kơna Ih, ơi yă Misen, laih sang anŏ gơñu, Ih pô dưi pha brơi gơñu wai lăng amăng bruă amăng sang Ơi Adai gơmơi, laih anŭn tơlơi pơjơ̆ng amăng bruă anet prŏng tơlơi rơgơi kơhnâo, Ih pô dưi pha brơi gơñu boh nik ñu pran kơtang, dưi mă bruă Ih lu hloh. Khua Yang ơi, djru mơ̆n laih anŭn ding kơna Ih, Ama Pon, sang anŏ Ama Liwơ, laih anŭn 10 čô ƀing tha sang yang, gơmơi čơdơ̆ng mă bruă mă blan 4 anai Khua Yang. Ih pô dưi djru rĭm čô gơmơi kiăng kơ dưi mă bruă amăng bruă sang Ơi Adai Ih kiăng kơ đĭ tui prŏng tui. Laih anŭn tơlơi prăp rơmet mơ̆n gah anăp anai amăng klăm kơnh. Laih gơmơi kiăng kơ dưi ruah glaĭ rĭm tơpul laih ngă bruă mă ƀing tha sang yang laih rĭm các ban ngành, ƀing tha đah rơkơi, đah kơmơi, ƀing hlăk ai, ƀing čơđai. Khua Yang ơi, hlơi pô Ih pô dưi iâu, dưi ruah, dưi mă bruă Ih, laih anŭn kiăng gơmơi thâo pơgiŏng amăng abih bang bruă Ih jao. Ơ Khua Yang, tui gơmơi pô, gơmơi ƀu thâo ôh mơnuih pă Ih iâu, mơnuih pă Ih ruah. Laih anŭn Ih pô dưi ƀuh abih bang amăng pran jua tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi. Khua Yang ơi, amăng mơ̆ rơkâo Ih nanao amăng bruă amăng sang Ơi Adai Ih. Laih anŭn gơmơi hmâo prăp rơmet, gơmơi hmâo iâu kwưh Ih sui laih. Gơmơi kiăng pơkra glaĭ rơgong gơmơi laih anŭn gah grông, samơ̆ ka ƀu thâo jơ̆ng jing ôh. Khua Yang ơi, Ih jing pô dưi djru kơ abih bang, laih anŭn dưi prăp rơmet brơi rĭm čô gơmơi, mông pă, hrơi pă, tơlơi anŭn ơ Khua Yang, Ih hmâo soh sel hơdră jơlan gơmơi či ngă gah anăp anai. Khua Yang ơi, ƀing ană bă Ih hmâo tơlơi kwưh rơkâo nao pơ Ih pô, blung hlâo yă Luân, laih anŭn tơlơi ruă grŭn, laih anŭn hlăk dŏ đih pơi anih sang ia jrao. Ih pô dưi čuh alum gơñu, tơlơi ruă nuă, tơlơi sang anŏ gơñu, kiăng hmâo tơlơi alum mơ̆ng Ih pô, laih tơdah gơmơi ƀu hmâo Ih ôh, tơlơi hơdip gơmơi či găn lŏm ta jơlan, samơ̆ gơmơi hmâo Ih, Ih pô dưi alum abih bang, Ih pô dưi pơhrŏ brơi tơlơi ruă ñu, ơ Khua Yang. Đu mơ̆n laih anŭn ƀing ană bă Ih kiăng kơ dưi iâu laĭ brơi laih anŭn ană ñu jing hơyan hmâo tơlơi ruă nuă pơtŭk laih anŭn Ih pô dưi pha brơi gơñu hrup hăng pô čih amĭ Glưn. Ih pô dưi đu gơñu ană bă gơñu. Wơ̆t hăng abih bang ƀing ană bă Ih laih anŭn wơ̆t hmâo tơlơi ruă nuă mơ̆n laih anŭn dŏ đih pơ sang anŏ ñu pô. Laih anŭn Ih pô dưi đu brơi gơñu, tăp năng thâo rơbat, tăp năng hmâo tơlơi ruă tơgră, dŏ ƀơi anih sang ia jrao adih, laih anŭn tăp năng ăt dŏ ring rai, pơjơnum kơkuh pơpŭ Ih, gơmơi bơni Ih pô prŏng prin. Pô dưi pha brơi gơñu tơlơi gir añ, gir tŭ, abih bang tơlơi ñu hmâo tŭ tơlơi ruă nuă anŭn, ơ Khua Yang. Ta hmâo mơ̆n tơlơi rơngot hning, laih anŭn Ih pô dưi čuh alum gơñu. Wơ̆t hăng abih bang bruă amăng sang Ơi Adai Ih, tơlơi hơget gơmơi kwưh rơkâo, kơnang Ih pô dưi laĭ glaĭ, laih anŭn kâo iâu laĭ ƀu tum, Ih pô dưi pơtum brơi, gơmơi pơyơr jao tơlơi iâu laĭ ƀơi anăn mơyang Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anai ta nao amăng tơlơi mă bruă Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta. Rơkâo kơ Ama Lơ̆ng, Ama Lương, laih dơ̆ng Amĭ Đan, Yă Yuên, ƀing ta mă. Sang Ơi Adai ƀing ta lăk amăng tơlơi adoh mrô 228. Kâo pơyơr abih bang kơ pơgop hơbĭt, pioh mơ̆ng iâu laĭ, kâo ơi Thê đĭ rai iâu laĭ, jao gơnam kơ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ama. Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, sa mlam pĭt pơdơi. Ih pha brơi kơ gơmơi tơlơi suaih pral, dưi rai truh ƀơi sang yang Ih mơguah anai, ơ Ama. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, gơmơi thâo Ih khăp kơ ană mơnuih gơmơi. Ih lui anih yom yang, Ih mă drơi jăn rai ƀơi lŏn tơnah anai, pơklaih gơmơi mơ̆ng lŏn yang sat. Jing gơmơi jing ană bă plei pla Ih. Bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Ƀơi mơguah anai, Ih pha brơi kơ gơmơi rĭm čô jơlan rơbat, sĕ đĭ anih gơmơi rai ƀơi sang yang Ih. Dơ̆ng mơ̆ng gơmơi mŭt nao hơdră, gơmơi pơyơr đĭ bah tơlah gơmơi, adoh bơni kơ Ih. Pơyơr đĭ tơlơi pơmĭn, tơlơi hơdip gơmơi rai ƀơi sang yang Ih. Ơ Ama, ƀơi guah anai Ih yua kâo tơdơ̆ng ƀơi anăp pơala kơ phung sang Ơi Adai Ih. Tơdang Ih pha brơi kơ gơñu tơlơi hơdip amăng sa hrơi klŏm, hmâo tơlơi wih wang, tơlơi mă bruă, hyu hơduah, mơnơ̆ng hơget kiăng čem asar gơmơi ƀơi mơguah anai. Ih djru gơmơi tơlơi jơnum, pơyơr đĭ bah tơlah gơmơi adoh bơni Ih. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi kiăng yua gơnam hơget Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi, angin sŏ pran, hơjan lê̆ rah, laih abih bang tơlơi hơdip gơmơi mơ̆ng Ih soh sel. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, hơget ană bă Ih hmâo mưn kơ ñu wih wang mă bruă amăng hrơi kơm anai. Đơđa pơyơr tui hăng pran jua ñu hmâo. Đơđa pơyơr hăng pran jua mơak. Đa pơyơr sa črăn amăng pluh hơget Ih pha brơi kơ ñu. Sĭ nia grô čan, grô bui mơnŭ, bruă arăng čang gơ̆p, laih hơget kơ ñu hmâo. Ñu pioh laih ƀơi kơthŭng anŭn, klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih. Ơ Ama, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih, ơ Khua Yang, pha brơi kơ gơmơi mơ̆ng tơlơi hơdip asar, kiăng mơ̆ng gah wa, mơ̆ng rŏng bui mơnŭ, mơ̆ng kơ tơlơi hơget gơmơi hmâo hơdip ƀơi rŏng lŏn tơnah anai, kiăng amăng Ih hơơč mơyun brơi kơ abih bang bruă hơget gơmơi ngă, kiăng đĭ kơ prŏng, kiăng hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih, pha brơi kơ gơmơi tơlơi thâo dŏ jĕ giăm Ih, kiăng pơyơr kơ Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Mông anai, ơ Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n tơpul akŏ mơjing amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Kiăng gơmơi thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui hăng Ih kiăng. Anŭn yơh, ơ Ama, gơmơi pơyơr tơlơi hơdip, tơlơi pơmĭn, pran jua, dram gơnam gơmơi kơ Ih, gơmơi pơgop hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, hmâo sa tơpul khul tơlơi adoh, ƀing ta hrăl ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh, kiăng kơ bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mơnit mông yom pơphan anai. Kâo kơ tơpul khul tơlơi adoh ƀing ta hrăl. Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng ta jum boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta răk hrŏm hơbĭt jơlan phŭn ƀing ta hmâo laih. Yêsu tơbiă nao laĭ. Sa, dua. Yêsu tơbiă nao, glăm kyâo bơrkal Ñu pô truh pơ anih klang akŏ, arăng pia amăng tơlơi Hêbrơ Gôlgôtha. Sa wơ̆t dơ̆ng. Yêsu tơbiă nao, glăm kyâo bơrkal Ñu pô truh pơ anih klang akŏ, arăng pia anăn amăng Hêbrơ Gôlgôtha. Yôhan črăn 18, lăn 17, ƀing ta pioh mơ̆ng laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơhiam, blung hlâo Ih păl pơduat kâo đa. Rĭm čô ƀing gơmơi mơ̆n, mông anai gơmơi kiăng kơ Ih pha brơi tơlơi mơyang. Hiam hiam Ih djru kâo, laih anŭn djru rĭm čô gơmơi thâo hluh tơlơi Ih kiăng pơtô gơmơi. Gơmơi rơkâo Ih bŏ blai tơlơi mơyang Ih amăng kâo rĭm čô gơmơi, mơ̆ng anăn Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo ƀing ta tơbiă. Blung hlâo kơkuh kơ Yang Ơi Adai pô khăp ƀing ta nanao hrơi. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai, hăng kơkuh abih bang ƀing djru đaŏ. Ƀơi hrơi mơguah anai, rơkŏm tal sa amăng blan 4. Čơdơ̆ng nao amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, hơdơr glaĭ kơ Yêsu tŭ tơlơi ruă nuă. Đưm dih anăn hrơi Păkơ. Samơ̆ rơnŭk anai arăng ƀu yua tah Păkơ, Păkơ lĕ jing hrơi Yêsu tŭ tơlơi ruă nuă, yua iâu lễ thương khó, hrơi Păkơ. Ƀing ta kiăng hơdơr glaĭ mơ̆n hră Mathiơ črăn 21, mơ̆ng lăn 1 truh pơ črăn 17. Yêsu mŭt nao amăng plei Yêrusalem. Hlâo kơ Ñu mŭt nao, gơñu hmâo thâo laih Ñu mŭt nao anŭn bruă hơget Yêsu mŭt nao amăng plei Yêrusalem. Biă mă Ñu, Ñu kiăng phaih pô Ñu jing pơtao kơ ƀing Yuđa. Hlak Ñu nao, krah lan Ñu laĭ kơ ƀing ding kơna Ñu: Ih nao ƀơi anăp plei Bêphajê, giăm čư̆ Ôliwơ anŭn ih ƀuh dua drơi aseh, ania hăng ană, arăng kă anŭn, ih mă aseh anŭn ba rơkâo đĭ. Anŭn hmâo ƀing ding kơna nao hlâo, ƀuh aseh anŭn kleh. Anŭn pô tơña hơget ih ngă, laih anŭn Khua Yang kiăng ñu ba pơ Yêsu đĭ. Yêsu ƀu đĭ ôh aseh ania, samơ̆ đĭ aseh ană. Aseh anŭn arăng ka yua hlâo adih ôh, ka đĭ ôh. Anŭn arăng tap ao ƀơi aseh anŭn ania hăng aseh ană ñu, Yêsu đĭ ƀơi aseh ană anŭn. Rơbat nao pơ plei Yêrusalem. Ƀing ană plơi pla dŏ kơtuă biă mă, ƀu thâo hlâo ôh hlơi ñu jing. Ƀing thâo, ană ñu tap ao ñu ƀơi jơlan, ană koh hla huai, hla gol. Laih arăng tap nao, ƀing Công giáo ñu laĭ lễ lạ. Ta ƀu găn ngă đơi ta. Ñu tap. Ƀing Công giáo abih bang ƀing ană plơi pla hrơi anŭn koh huai, koh hla pơđung djă mŭt amăng sang jơnum. Samơ̆ ta ƀu ngă ôh. Laih anŭn ƀing gơñu ur dreo, Hôsana, Hôsana. Ană pơtao Dawid rai hăng tơlơi mơyang Ơi Adai. Abih bang ană plơi pla hling hlang dŏ kơtuă, hlơi anai, hlơi anai. Hmâo laĭ anai jing Yêsu plơi Nazaret, jing ană pơtao Dawid. Hmâo mơnuih dŏ kơtuă, hmâo mơnuih hling hlang. Giŏng mŭt amăng Yêrusalem laih, arăng ur dreo, laih anŭn hmâo ƀing čơđai ur dreo mơ̆n bơni kơ Yêsu jing pơtao ƀing ană Yuđa. Laih anŭn ñu mŭt nao pơ sang jơnum, ƀuh arăng sĭ mơnia drŏ čan amăng sang jơnum. Yêsu puh đuaĭ. Ƀing ñu pioh triu, sĭ triu, laih anŭn sĭ bê mơ̆n, laih anŭn sĭ čim kơtrâo mơ̆n, hmâo ƀang plih prăk mơ̆n. Anŭn yơh jing Yêsu klaih hĭ triu anŭn, klaih hĭ ñu, klaih hĭ amăng jang bê anŭn, klaih hĭ ñu. Ƀơi anŭn ñu bai pioh kơ čim kơtrâo anŭn, klaih hĭ ñu. Mă hrĕ ñu pruh, puh đuaĭ, ƀang ñu plih prăk, klư̆ lui hĭ, pruh bra. Tơdah ƀing Pharisi, Sadusi hil biă mă, hil tơ̆ng tơ̆t, hlơi ñu jing, hmâo tơlơi dưi ngă hrup anai. Yêsu laĭ: Sang Kâo jing pioh sang iâu laĭ, samơ̆ ƀing gih jing sang Kâo jing sang klĕ dŏp. Yêsu nao pơ Yêrusalem kiăng pơrơgoh sang yang. Nao pơhaih Ñu pô, brơi arăng thâo Ñu jing pơtao tui rơnŭk rơnua. Ñu mơ̆n plơi anŭn Ñu pơhaih Ñu pô, brơi ñu thâo krăn Ñu jing pô nao pơrơgoh sang yang, kiăng hiam klă. Yêsu nao pơ anŭn kiăng kơ pơhaih Ñu jing Ơi Adai. Tơdah ƀing Pharisi, Sadusi ƀu mơak ôh, hil biă mă, duah jơlan kiăng pơdjai Ñu. Yua kơ Ñu hmâo tơlơi dưi pruh đuaĭ ƀing gơñu pơtrô čan. Yua kơ Yêsu laĭ: Sang Kâo jing sang pioh mơ̆ng iâu laĭ, gih jing sang Kâo sang klĕ dŏp. Yua kơ amăng war sang djơh ta anai, hành lang jum dar anŭn, ƀing khua ngă yang ñu sĭ triu. Yua kơ sĭ triu, ñu sĭ bê, yua ñu sĭ bê, ñu sĭ čim kơtrâo yua hơget? Yua sa thŭn sa wơ̆t, tơl anai jơnum prŏng hơdơr glaĭ kơ hrơi ƀơ̆ng tơlơi găn. Tơl anai abih bang ƀing gơñu khŏm djă ba triu ñu mơ̆ng sang, bê mơ̆ng sang, djă rai, gleh glan biă mă, tơnap tap mă rơbat kai đôč, đa mơ̆ng Đức Cơ dih, mơ̆ tơ đa mơ̆ng Čư̆ Pah dih, đa mơ̆ng Mang Yang Đăk Đoa dih, đa taih hloh dơ̆ng, truh mơ̆ng huyện Čư̆ Pưh dih, rai plơi Yêrusalem mơ̆ tui anŭn, taih rai pơ Breng ta, taih mă, jing hĭ, hlô mơnơ̆ng kơ ñu ruă, hlô mơnơ̆ng ñu hmâo ta rơka. Tơl khua ngă yang sem ĕp lĕ, ƀu năng lăp ôh, yua ñu rơka, yua ñu ruă. Tơl anai ƀing gơñu hmâo tơlơi plih tơlơi mĭn, lĕ ta pioh bê ta hiam, pioh triu ta hiam, ƀing hlơi pô rai lĕ, djă triu ñu ƀu hiam ôh, plih glaĭ, mă nua. Mă nua plŏng dơ̆ng. Ñu ba rai triu ñu, ba rai bê ñu, plih tŭ. Mă tŭ triu hiam kiăng pơyơr Ơi Adai. Geh mơ̆n tơlơi anŭn. Samơ̆ yua kơ ñu mă anăm lu hloh. Pơ tơdơi dơ̆ng ƀing ñu kiăng dơ̆ng huai dơ̆ng tah, djă prăk đôč yơh. Mă kiăng djă rai triu, djă bê tah, djă prăk blơi. Mơ̆ tơ hơdrơi triu 500, ñu sĭ 700, 800. Hơdrơi bê anŭn, yua ñu 300, 400, ñu sĭ truh pơ 700, 800, anŭn mă kơmlai lu, anŭn jing pơjing hĭ klĕ. Hơdrơi triu 100, ñu sĭ hĭ 200, 300, anŭn jing ƀơ̆ng kơmlai lu đơi, anŭn Yêsu puh đuaĭ đĕ. Anŭn Yêsu mŭt plơi Yêrusalem. Mă mơ̆ng anŭn mơ̆n ƀing ñu hmâo hơdră hil kiăng kơ pơdjai Yêsu pơ Gôlgôtha. Ta thâo laih, akŏ ñu Gôlgôtha. Gôlgôtha lĕ ƀơi čư̆ Gôlgôtha anăn čư̆ anŭn. Samơ̆ hmâo anăn dơ̆ng, arăng pia hlâo dih jing klang kŏ. Ƀơi čư̆ anŭn hmâo lu mơnuih arăng pơdjai, tử hình ñu. Dŏ klang kŏ sa đôč, ƀu rơbar mơ̆ pơ anŭn. Lu biă mă arăng pơdjai giŏng, arăng lŏm lŏm amăng luh. Amăng dlông anŭn kŏ mơnuih sel đôč, ñu klang kŏ. Ƀing Hêbrơ iâu anŭn Gôlgôtha. Anŭn yơh hrơi anai ƀing ta či hrăm hơdơr glaĭ kơ tơlơi Yêsu tŭ tơlơi ruă nuă. Akŏ ñu, bruă Yêsu ngă hlâo kơ tŭ tơlơi djai. Ƀing ta thâo yơh, Yêsu djai pơ Gôlgôtha. Samơ̆ ta thâo ôh bruă hơget Yêsu ngă tơl arăng pơdjai ñu pơ Gôlgôtha. Ƀing Israel anai, Hồi giáo ka đaŏ Yêsu ôh. Ƀing Israel anai ka đaŏ Yêsu ôh. Yua hơget ñu ƀu đaŏ? Yua kơ ñu laĭ Yang Mêsi, ñu jing mơnuih rơgoh hiam, jing yang, ñu rai ngă pơtao, wai lăng ƀing Israel, ƀu djơ̆ rai djai ôh. Yuan laĭ Yêsu tử tội, pơdjai yua tơlơi soh hiư̆m thâo. Yang Mêsi ƀu hmâo hrup anŭn ôh. Yêsu trŭn rai, Yang Mêsi trŭn rai. Ngă pơtao, wai lăng Israel, brơi rơnŭk rơnua, puh ƀing Rôm, tơbiă đuaĭ mơ̆ng Israel, anŭn ñu kiăng. Yêsu nao, Hôsana, Hôsana, pơtao Dawid, rai hăng tơlơi dưi mơyang. Ñu tơguan dŭm hrơi, tơguan dŭm blan, tơguan dŭm thŭn. Kiăng kơ Yêsu tơgŭ ngă pơtao, puh đuaĭ ƀing Rôm. Samơ̆ Yêsu ƀu ngă ôh. Anŭn yơh kơ ñu laĭ, hmâo tơlơi tŭ yua ôh, Yêsu laĭ ñu pô jing Yang Mêsi. Ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh, Yêsu laĭ ñu jing Yang Krist. Samơ̆ ƀu hmâo bruă ngă ôh. Hiam hloh pơdjai ñu. Ta sem ĕp lĕ. Bruă Yêsu ngă hlâo kơ tơlơi djai. Bruă kơ Yêsu ngă lăp djai ƀiă ta čơhrăm hơbĭt. Bruă Yêsu ngă laih hlak ñu dŏ amăng lŏn tơnah anai 33 thŭn. Năng lăp ñu tŭ ƀĭ tơlơi ruă nuă. Mathiơ črăn 14, lan 13 truh 21. Yêsu ƀuh ƀing mơnuih lu biă mă nao hmư̆ tơlơi ñu pơtô blang. Yêsu mă mơ̆ng sa čô čơđai, brơi kơ ñu rơma boh mi hăng dua tơkan, dua drơi akan đôč. Yêsu hrih rơma boh ƀañ mi hăng dua drơi akan, iâu laĭ kơ Ơi Adai, hrih pơjing hĭ lu biă mă, tơl čem ƀing mơnuih ƀơ̆ng huă anŭn yap đah rơkơi đôč, ƀu yap ƀing đah kơmơi hăng čơđai ôh. 5000 čô mơnuih ƀơ̆ng. Ta yap abih bang giăm 10.000 čô mơnuih ƀơ̆ng, rơbeh 12 boh rêu. Anŭn yơh bruă Yêsu ngă. Yêsu trŭn tơnah anai, ƀu ngă prŭng prăng ôh. Bruă Yêsu ngă hiam, pap kơ ƀing mơnuih tơwa, pap ƀing mơnuih hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Ƀu brơi ñu glaĭ tơwa ôh. Rơma boh mi đôč hăng dua drơi akan, hrih pơjing, čem 5000 čô mơnuih yap ƀing tha đôč, đah rơkơi đôč. Ƀơ̆ng rơbeh 12 boh rêu. Bruă Yêsu ngă anŭn lăp kơ tơlơi djai pơkơl pơkăl ƀĭ. Dua dơ̆ng. Amăng hră Mathiơ črăn 14, lan 22, 23. Yêsu rơbat ƀơi dlah ia. Hlak ƀing ding kơna ñu đĭ sŏng, giŏng nao pơtô blang, 5000 čô mơnuih ƀơ̆ng ƀañ mi trơi laih. Yêsu dŏ glaĭ, nao bĕ gih đĭ sŏng, nao gih dih hăng. Kâo či laĭ, brơi ană pla glaĭ bĕ ƀing gih. Gơmơi či nao pơ dih, ană pla glaĭ laih, Yêsu nao pơ čư̆ pioh mơ̆ng iâu laĭ. Giŏng pioh mơ̆ng iâu laĭ laih truh mơguah, hmâo arăng laĭ pơ ia Galilê anŭn ñu phara mă. Juăt hmâo, ñu đột xuất đôč, blĭp, ia rai, ƀu thel kơtang mơ̆ mă, ƀuh. Ƀing ñu čeo sŏng nao pơ anăp ƀu anăm tah, jing kơdŭn glaĭ yơh, gleh glan biă mă. Mơ̆ng mlam, mơ̆ng klăm truh ƀơi mơguah, ƀu truh ôh kơ dih hăng, yua angin klă. Yêsu đĭ pơdư pioh mơ̆ng iâu laĭ. Nao pơ ñu hăng wăt tơkai ƀơi dlah ia. Ƀing ding kơna, ơ, đĭ atâo, atâo. Samơ̆ Yêsu anăm huĭ ôh, ƀu djơ̆ atâo ôh, kâo gơ̆ yơh. Pêtrôs ñu laĭ, sĭt biă mơ̆n ih. Tơdah ih sĭt, brơi kâo rơbat hrup ih mơ̆n. Yêsu laĭ rai bĕ. Yêsu laĭ rai bĕ. Khĭn mă Pêtrôs, ƀing ñu 12 čô ding kơna, ƀu hmâo khĭn ôh. Pêtrôs laĭ, tơdah ih sĭt, kâo či rơbat hrup ih mơ̆n. Rai bĕ. Ñu rơbat nao klăk, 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 nao pơ anăp Yêsu. Či giăm Yêsu mơ̆n. Angin klă, wu, wu, ngă brơi ñu huĭ. Ñu ƀu lăng mă Yêsu tah, lăng nao pơ angin anŭn. Pông lĕ ƀiă. Ơ Khua Yang, pơklaih kâo đa. Yêsu mă tơngan ñu pioh đĭ ƀơi sŏng. Yêsu đĭ juă ƀơi sŏng hlŏng kret hlâo. Angin ƀu hmâo tah, ƀu thel ƀu hmâo tah. Ƀing ding kơna ñu huĭ mă. Ơ, hlơi anai jing? Tơl angin ăt gưt asăp ñu mơ̆n. Mơ̆ng lĕ anai jing ană Ơi Adai biă mă. Yêsu ngă anŭn lăp pơ̆ng kơyâo bơrkal ƀing. Tŏ tui dơ̆ng, Markôs črăn 6, 53 truh pơ 56. Yêsu găn nao amăng ia rơsĭ gah adih Genesaret, hmâo lu mơnuih ruă duăm dŏ krăp Yêsu. Yua kơ Yêsu nao đĭ sŏng nao gah adih laih. Samơ̆ ană plơi pla dŏ krăp laih pơ anăp adih. Krăp laih, lu mơnuih kơt keng djru duăm ruă nao pơ Yêsu. Ƀu tơguan Yêsu iâu laĭ tah. Arăng ruaih tŏ ƀơi jih ao anŭn lu mơnuih ruă duăm dưi suaih. Bruă Yêsu ngă anŭn lăp arăng pơ̆ng ñu kơ pơkăl ƀĭ. Mathiơ črăn 14, lăn 34, 35. Črăn 15, 29 truh pơ 31. Yêsu pơsuaih ƀing ruă duăm, ƀing rơwen thâo rơbat, ƀing ƀlŏr thâo pơhiăp, ƀing ngil thâo hmư̆, ƀing bum mơta thâo rơđah, ƀing ruă duăm kơ dưi suaih. Lăp ƀĭ arăng pơ̆ng ñu pơ kyâo bơrơkal. Anŭn bruă Yêsu ngă. Mathiơ črăn 15, lăn 33 truh pơ 39. Yêsu ƀuh ƀing ană plơi pla klâo hrơi laih, hmư̆ Yêsu pơtô, ka ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Ăl. Ƀing ta anai kơnơ̆ng kơ 1 tiếng đồng hồ, 1 tiếng rưỡi đồng hồ laih ta bral laih. Ƀing anai nao bưp Yêsu, hmư̆ Yêsu pơtô klâo hrơi, klâo mlam, ƀu hmâo mă asơi ôh. Krơi hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Yêsu pap biă mă. Yêsu laĭ ƀing ding kơna ñu: Ƀing anai jơnum hrŏm ƀing ta, klâo hrơi laih ƀu hmâo sa huă ôh, pap mơ̆n. Anăm brơi ñu glaĭ ôh, ñu djai tơwa. Ră anai ƀing gih djru ñu bĕ. Gih hmâo gơnam hơget mơ̆n? Mă ƀing ding kơna ñu laĭ, gơmơi hmâo mơ̆n tơjuh boh ƀañ mi, dôm drơi akan. Yêsu rơbat anai. Yêsu iâu laĭ hrih tơjuh boh ƀañ mi hăng dôm drơi akan, čem kơ 4000 čô mơnuih, yap đah rơkơi ƀu đah kơmơi hăng čơđai ôh. Abih bang mơnuih ƀơ̆ng hrơi abih. Yêsu ngă anŭn lăp pơ̆ng kyâo bơrơkal abih. Mathiơ črăn 17, lăn 13. Yêsu pơđah ñu pô jing drơi jăn mơyang. Yêsu đĭ nao pơ čư̆ adih. Hmâo Yakơ, Yôhan, Pêtrôs nao hrŏm hơbĭt ñu pơ čư̆ anŭn. Laih anŭn Yêsu pơđah brơi Êli, Ênôk trŭn rai hrŏm ñu, drơi jăn ñu jing drơi jăn mơyang. Yêsu pơhaih ñu pô jing Ơi Adai. Drơi jăn ñu čer čar hling hlang mă. Tơ Pêtrôs ñu brao hngao ñu laĭ: Ơ Khua Yang, ƀing ta či ngă brơi klâo anih, sa anih sa kơ Ih, dua anih Êli, klâo anih Ênôk. Ih hiăp brao hngao lĕ. Yua ñu ăk ăl. Bruă Yêsu ngă anŭn lăp pơ̆ng kyâo bơrơkal abih. Mathiơ črăn 17, lăn 14 truh 21. Hmâo sa čô yang sat mŭt, ngă brơi kơ ñu rơbuh nanao ƀơi apui mơ̆n, rơbuh nao ƀơi ia mơ̆n. Yêsu iâu laĭ pơklaih pơsuaih brơi mơ̆ng yang sat. Ñu anŭn, bruă Yêsu ngă anŭn lăp pơ̆ng kyâo bơrơkal abih. Mathiơ črăn 21, 27, 22 truh pơ 27. Yêsu ƀuh ƀing khua ngă yang sĭ mơnia amăng sang kual sang. Tơ amăng hră anai čih anŭn sang jơnum, sang yang, sang Ơi Adai. Biă mă ñu ƀu djơ̆ sĭ mơ̆n, ñu djơ̆ hành lang đôč, djơ̆ lĕ jum dar anai. Ƀing ta răng ôh. Ƀing gơñu mă bruă hiam mơ̆n, kiăng djru brơi ană plơi pla rai pơ sang jơnum. Huăi hmâo djă ba bê, djă ba triu, gleh glan tah. Hiam mơ̆n tơlơi pơmĭn. Djơ̆ anai. Ba rai, yua tơlơi phiăn ƀing ñu, rĭm sang anŏ djă ba triu, djă ba bê, rai ngă yang Ơi Adai sa thŭn sa wơ̆t. djơ̆ hrơi hơdơr glaĭ Ơi Adai pơklaih ƀing ñu mơ̆ng čar Êjip. Iâu lễ Vượt Qua, hơdơr glaĭ kơ tơlơi ƀơ̆ng tơlơi găn. Abih bang gơñu djă ba. Gleh biă mơ̆n. Hmâo djă glaĭ ataih. Ta ƀu hmâo xe hrup ta anai ôh. Ta hmâo xe công nông. Hmâo xe tải hmâo kơ. Đưm dih băt lê, dưi ba bê. Dưi ba triu. Hmâo ruă nuă biă mơ̆n, rơka kĕč biă mơ̆n. Tui anŭn jing hĭ ƀu đu ôh, tơlơi pơkă hơnơ̆ng, bê khŏm hiam, triu khŏm rơmŏng, plên, ƀu rơwang ôh, pơyơr kơ Ơi Adai pioh mơnuih sa. Keh anai. Samơ̆ tơ rai ƀu lăp ôh, khŏm pơplih glaĭ ƀing khua ngă yang, hiam mơ̆n ñu ngă. Ơ, triu ih anai, plih rĕ triu anai. Nua triu, ƀing ñu anŭn, hmâo tơ 2 triệu. Samơ̆ plih rĕ triu ƀing ñu khŏm hmâo 4 triệu. Bê, 1,5 triệu, khŏm plih glaĭ bê ƀing ñu truh pơ 3 triệu. Hmâo tơ anŭn. Čim kơtrâo ƀing ñu djă ba mơ̆ng sang hiam mơ̆n, samơ̆ ƀing ñu tŭ yua rơka, yua anet, yua prŏng, khŏm plih glaĭ triu, hmâo tơ 100, ñu khŏm plih 150. Anŭn yơh ƀing khua ngă yang hmâo kơmlai lu biă mă. Samơ̆ ƀing djru đaŏ tơnap tap. Ơi Adai ƀu ôh, Yêsu nao puh đuaĭ. Yêsu mŭt amăng sang kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, laih anŭn puh pơđuaĭ hĭ ƀing sĭ mơnia, wơ̆t ƀing mơnơ̆ng amăng sang kơkuh pơpŭ, ñu klư̆ hĭ ƀing plih prăk hăng grê ƀing čim kơtrâo. Yêsu laĭ kơ ñu: Hră pơhiăp hmâo, hră pơhiăp Ơi Adai hmâo čih laih: Arăng či iâu sang Kâo jing sang pioh iâu laĭ, samơ̆ ƀing gih pơjing hĭ sang ñu jing sang păr klĕ dŏp. Păr klĕ dŏp anai jing anih klĕ dŏp. Anai yơh ƀing gơñu hil biă mă kơ Yêsu pô đuaĭ. Ƀing bum mơta, ñu nao pơ sang jơnum, ƀing bum mơta, ƀing jua tơkai, pơ ñu anŭn amăng sang kơkuh pơpŭ. Laih anŭn ñu pơsuaih ƀing gơ̆, samơ̆ tơ ƀing khua ngă yang prŏng, laih anŭn ƀing nai pơtô tơlơi juăt ƀuh khul tơlơi yom pơphan anŭn Yêsu ngă. Laih anŭn hmư̆ ƀing čơđai ur kraih amăng sang kơkuh pơpŭ: Hôsana, ană Dawid! Gơñu hil biă mă. Ih hmư̆ mơ̆n Yêsu, hmư̆ mơ̆n. Khă ƀing ñu mĕ. Ƀu brơi arăng bơni kơ Yêsu ôh. Hôsana kơ ană Dawid. Rai hăng tơlơi dưi mơyang Ơi Adai. Ƀing hil biă mă. Amăng hră Mathiơ črăn 23 lăn 12. Yêsu ƀuah ƀing Pharisi, ƀing nai pơtô tơlơi juăt, yua kơ ƀing ñu pơgao. Yêsu laĭ: Hlơi pơđĭ ñu pô, Ơi Adai či pơtrŭn, laih anŭn hlơi pô ñu luă gŭ ñu pô, Ơi Adai pơđĭ ñu pô. Anai Yêsu ƀuah tơ̆ng krah ƀing Pharisi, Sadusi. Năng lăp bĕ pơ̆ng Yêsu pơ kyâo bơrơkal. Tal dua ta čơhăm. Bruă Yêsu ngă tŭ tơlơi ruă nuă, yua pơala brơi kơ ƀing mơnuih soh. Amăng hră Êsai, črăn 53, lăn 5 ñu čih anai: Samơ̆ yua kơ tơlơi soh ƀing ta, ñu tŭ laih tơlơi pơkra, tơlơi rơka. Yua kơ tơlơi sat ƀing ta, ñu brŭp jŭ laih. Yua mơ̆ng tơlơi kơhma̱l ñu tŭ, ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yua mơ̆ng gai hnuăt ñu tŭ, ƀing ta dưi suaih mơ̆ng tơlơi ruă nuă. Ƀing ta, ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing tha si yang, ƀing đaŏ. Yua hăng anăn Yêsu, hlâo tơlơi ruă duăm anai. Hăng anăn Yêsu, puh đĭ yang sat. Yua kơ Yêsu glăm tŏ laih. Ta yua hăng anăn Ñu, dưi pơklaih lu tơlơi ruă duăm. Bruă Yêsu tŭ tơlơi ruă nuă yua kơ pơala mơnuih soh ƀing ta. Mathiơ črăn 26 lăn 1 truh pơ 67, 27 lăn 1 truh pơ 4. Kơnơ̆ng klah čun đôč. Mathiơ črăn 26 lăn 1 truh 5. Arăng su sueh tơlơi soh Yêsu kơ ƀing ta. Mathiơ črăn 26, lăn 1 truh 5. Kơ đŏk kiaŏ tui hră Soh Hơđăp. Giŏng kơ Yêsu hmâo pơhiăp abih tơlơi anŭn, Ñu laĭ kơ ƀing ding kơna Ñu tui anai: Ƀing gih thâo laih, dŏ dua hrơi či truh kơ hrơi phiăn ƀơ̆ng tơlơi găn, Ană Mơnuih či tŭ arăng mă sĭ, arăng mă hĭ kiăng pơ̆ng pơ kyâo bơrơkal. Hlak anŭn ƀing khua ngă yang hăng ƀing kŏng tha plơi pla pơjơnum pơ sang khua ngă yang prŏng hloh anăn Kaip. Ñu črŏng sai kiăng yua kơđi plĕč hơget dưi mă Yêsu kiăng pơdjai hĭ. Samơ̆ gơñu laĭ dơ̆ng: Ta anăm ngă tơlơi anai amăng hrơi phiăn ôh, huĭ kơ rŭng răng ană plơi pla. Bruă Yêsu ngă hơget? Mă tơ ƀing ñu črŏng sai kiăng mă Yêsu pơdjai. Bruă Yêsu dŏ hơdip lŏn tơnah ñu ngă hơget? Ƀing ta hrăm laih hăng tơlơi. Hmâo năng lăp kiăng pơdjai bĭ. Samơ̆ yua hơget ñu črŏng sai pơmĭn kiăng mă Yêsu pơ̆ng pơ kyâo bơrơkal? Êsai hăng tơlơi kâo hmâo đŏk laih. Mathiơ črăn 26 lăn 47 truh 48. Yêsu pioh mông iâu laĭ pơ đang Gêtsêmanê. Yêsu pơtrŭt ƀing ding kơna dŏ krŏng iâu laĭ bĕ huĭ kơ lĕ tơlơi plư, pran jua kiăng mă drơi jăn du. Kâo mưn drơi jăn kâo anai hrup hăng kiăng djai. Ñu mĭn lĕ pô ñu. Ƀơi mông anŭn mơ̆n Yuđas Iskariôt sĭ lui Yêsu 30 prăk. Ñu tơpul Yêsu mơ̆n, ñu ƀu nao pioh mông iâu laĭ pơ đang Gêtsêmanê ôh. Samơ̆ ñu biă đuaĭ nao pơ khua ngă yang, nao thương lượng. Djơ̆ ƀu mĭn kiăng mă Yêsu. Tơnap Yêsu, Yêsu. Heh, kâo brơi prăk ƀing gih. Gih brơi prăk kâo. 30 prăk. Kâo či črâo brơi anih pă Yêsu dŏ. Ƀing khua ngă yang. Ô, tui yơh. Arăng brơi ñu 30 prăk. Ñu nao. Ñu laĭ pô pă. Gih anăm mă tơtăn ôh. Pô pă kâo čum, kâo kơkuh, pô anŭn gih mă hŏ. Yua kơ ƀing ñu hmâo blak hăng čô brŭm brăm. Pêtrôs hrup hăng Yakơ, Yakơ hrup Yôhan, Yôhan hrup hăng Thômas, Thômas hrup hăng Yêsu, hmâo blak hăng čô đôč. Tui anŭn huĭ tơwơl. Yuđas Iskariôt ñu nao, pô pă kâo čum, pô anŭn gih mă hŏ. Ñu nao pơ Yêsu, čum Yêsu, krăp mă Yêsu, ñu pơgrô Yêsu. Ƀing ta pơgrô mơ̆n. Hlơi pơgrô lui Yêsu? Mathiơ črăn 26, lăn 57 truh pơ 63 hăng 67. Arăng plĕ tơlơi soh Yêsu ƀu găl ôh. Djik djak čuh ia bah, pah meng Yêsu, yua kơ ñu tơña. Su tơlơi soh pơkŏn ƀu hmâo. Nao Pilat, lu nao pla, ô dreo kiăng kơ plĕ tơlơi soh. Ƀu hmâo tơlơi soh. Pô anai, ñu laĭ ñu jing Yang Krist. Pilat tơña, djơ̆ mơ̆n ih či laĭ ih jing Yang Krist? Ơ, djơ̆ ih laĭ laih. Pah ming ƀô̆ ñu. Tuh yơh bah. Yêsu nao Yôsep, Yêsu nao Mari, mă laĭ ñu jing Yang Krist, Yang Krist jing pơtao, Yang Krist jing Yang Mêsi. Ƀrưh mơñah. Ñu laĭ Yêsu ƀrưh mơñah. Mathiơ črăn 27, lan 2 lan 5. Kơ ƀing ta. Yuđas ruăt tơkuai ñu pô. Tơl mơguah pơgi abih bang ƀing khua ngă yang hăng ƀing kông tha črông sai hơduah tơlơi kiăng pơdjai Yêsu, giŏng kơ čăp Yêsu gơñu ba nao pơ ơi Pilat ƀing khua tring. Tơdah Yuđas ƀing pô blư̆ lui Yêsu ƀuh arăng phat kơđi Yêsu, laih ñu hơblŏk glaĭ, ñu ba 30 prăk pơglaĭ pơ ƀing khua ngă yang prŏng hloh hăng ƀing kông tha hăng laĭ: Kâo hmâo ngă soh yua kơ hmâo pơblư̆ lui hơdrah pô hơčih. Anai pô Yuđas Iskariôt mưn glaĭ ñu soh. Blung hlâo ñu mă prăk ak, tơl arăng ba nao phat kơđi Yêsu, čăp ñu, taih ñu, čuh hĭ bah ñu, ñu ƀuh blŏk lĕ, ô, kâo soh laih. Ñu ba glaĭ prăk. Hĕ, prăk hĕ. Soh laih kâo sĭ sa čô mơnuih rơgoh hiam. Samơ̆ gơñu laĭ glaĭ tơlơi anŭn: Hơget djơ̆ kơ gơmơi, măk ai ih laih. Ƀing khua yang ƀu dŏng ñu, ƀu pơklaih ñu, wơ̆t tơdah ñu brơi glaĭ prăk. Anŭn ƀu djơ̆ kơ gơmơi ôh, ai ih. Tơlơi soh lĕ glaĭ kơ Yuđas. Yuđas glŏm prăk anŭn amăng sang yang. Ñu tơbiă nao pơ rơngiao hăng nao ruăt tơkuai ñu. Samơ̆ ƀing khua ngă yang dŭn mă prăk hăng laĭ: Ƀu găl ôh pioh prăk anai amăng sang khô hiam klă. Yua kơ ñu jing nua prăk drah arăng. Giŏng anŭn gơñu črông sai yua prăk kăk, prăk anŭn blơi hmua mơ̆ng pô man gŏ pioh hơdơr pơsat ƀing tuai. Mơ̆ng hrơi anŭn arăng iâu hmua anŭn jing hmua drah truh pơ ră anai. Anai jing nua pah kơ Yuđas Iskariôt yua kơ prăk kăk sĭ Yêsu, anŭn tŭt ñu ruăt djai pô ñu. Mathiơ črăn 27, 11 truh 14. Ƀing khua phat kơđi ơi Pilat kơsem tơlơi soh Yêsu ƀu lăp djai ôh. Duah kiăng pơklaih Yêsu mơ̆n, samơ̆ ƀu anăm pơrơjah hăng ană pla ôh. Yua kơ lu mơnuih hil Yêsu. Yua hơget ñu hil Yêsu? Yua kơ Yêsu pơhaih ñu pô jing Yang Mêsi. Ƀu hmâo tơlơi soh pơkŏn ôh, yua pơhaih ñu jing Mêsi. Ƀing ñu tơguan Yêsu, guan Yêsu tơgŭ ngă pơtao, puh đuaĭ ƀing Rôm. Wai lăng ƀing Israel, samơ̆ Yêsu ƀu ngă tui hăng Yang Mêsi ñu pơmĭn ôh. Ƀing ñu mĭn anai Yêsu Yang Mêsi trŭn rai, blah pơrai laih ƀing Rôm, brơi ƀing ñu rơngai, độc lập kơ ƀing Israel. Anŭn ñu kiăng. Samơ̆ Yêsu ƀu ngă ñu ôh. Gơñu ƀu thâo ôh, Yang Yêsu trŭn rai ngă pơtao gah bơngăt. Ală Pilat tơña: Gih kiăng klaih hlơi sa čô amăng dua čô anai? Barabas hăng Yêsu. Abih bang ană pla lĕ: Barabas, Barabas, Barabas. Pilat kiăng pơklaih Yêsu. Yua kơ bơnai Pilat mlam anŭn hmâo pĭt rơpơi ƀuh. Thâo kăn Yêsu ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Nao laĭ kơ Pilat anăm ngă sat kơ pô anai ôh. Ñu hmâo pran jua hơdơr glaĭ mơ̆n. Kiăng pơklaih, samơ̆ ƀu thâo pơklaih tah. Anŭn yơh ñu tơña ƀing ană plơi pla. Mathiơ črăn 27, 20, 21. Ƀing ană plơi pla ur drao kiăng pơklaih Barabas. Pơdjai hĭ Yêsu, yua hơget ñu kiăng pơklaih Barabas? Yua hơget arăng krư̆ Barabas? Yua kơ Barabas tơgŭ hơkrŭ. Ngă lơ greo, biểu tình, pơdơ̆ng glaĭ ƀing Rôm. Djơ̆ tui hăng gơñu kiăng. Bơ Yêsu lĕ ngă tui hăng, ƀu ngă tui hăng gơñu kiăng ôh. Tui anŭn yơh gơñu brơi Yêsu djai pơala brơi Barabas. Mathiơ črăn 27, 21 kơ rơ̆k anai. Samơ̆ ƀing khua ngă yang prŏng hăng ƀing kŏng tha pơsur ană plơi pla rơkâo pŏk brơi Barabas, laih anŭn pơdjai hĭ Yêsu. Khua čar tơña kơ ƀing gơñu: Hlơi amăng ƀing dua čô anai ƀing gih kiăng kâo pŏk brơi kơ ƀing gih? Gơñu laĭ: Barabas, Barabas. Yua kơ Barabas arăng krư̆ ñu ngă lơ greo biểu tình. Djơ̆ grai ta biểu tình ngày năm 2000. Rơkŭ kiăng kơ hmâo lŏn čar kơ ƀing ană Jrai. Yua anŭn yơh abih arăng khăp biă mă. Kâo, ơi Bien, ơi Sar, Siu Tum, lu ƀing ding kơna sô ƀu nao. Arăng čih nao amăng hră sổ đen, sổ đỏ, kiăng pơdjai hĭ ƀing gơmơi. Yua ƀing grai ta tơgŭ thŭn 2000. Ƀu phara ôh, Barabas arăng khăp kơ ñu, yua kơ ñu nao kơ jơlan đih čar. Samơ̆ Yêsu nao jơlan gah bruă yang. Ƀing ta sem glaĭ bĕ, ƀing plơi Breng ta. Hmâo lu mơnuih areh ơi Bien. Ƀu kiăng ơi Bien ôh. Laĭ pơ kâo đàng hoàng. Brơi ơi Bien biă đuaĭ mơ̆ng plơi Breng anai mơ̆. Huĭ kơ hmâo tơlơi rŭng. Kâo jum ơi Bien nao dŏ pơ plơi Dŭt, plơi Nang. Plơi Dŭt, plơi Nang anih kâo pô wai. Kâo pap gơyut kâo, kâo pioh tơlơi ñu wai anŭn biă plơi Breng. Plơi Breng ƀu kiăng ôh ơi Bien. Yua ơi Bien ƀu hmâo sa pran jua hrŏm hăng ƀing ta. Kâo thâo tơlơi anai. Kâo pap, kâo hia ơi Bien. Lui ơi Bien, ih biă đuaĭ bĕ. Kâo jao ih wai lăng plơi Nang, plơi Dŭt. Anih anŭn anih kâo, kâo jao gơyut kâo. Yua plơi Breng mŭt gah Barabas, ƀu mŭt gah Yêsu ôh. Samơ̆ ơi Bien mŭt gah Yêsu. Arăng đeh hil kơ ñu. Pô laĭ pơ kâo ñu pap ơi Bien mơ̆n. Ih brơi ơi Bien nao đih pơkŏn bĕ, kâo brơi ñu. Tui anŭn Pilat thâo ñu ƀu dưi ngă hơget ôh. Samơ̆ hmâo tơnai prŏng ung ang kơtang hloh, ñu mă ia rao hĭ. Rao hĭ. Kâo ƀu hmâo tơlơi soh hăng mơnuih tuh drah pô anai ôh. Yua ñu mơnam jah hăng anai plơi pla. Kâo ƀu soh hăng drah mơnuih anai ôh. Anai bruă ƀing gih ngă. Lăm tơlơi mơ̆n lĕ abih bang ƀing ană plơi pla laĭ glaĭ: Brơi drah lê̆ ñu lê̆ ƀơi ƀing gơmơi hăng ƀơi ană gơmơi. Ƀing Israel glăm tŭ. Brơi tơlơi soh ƀing ñu pơdjai Yêsu anŭn. Lê̆ glaĭ ƀing ñu, lê̆ ƀing ană čô ƀing ñu dơ̆ng. Allah. Lăm tơlơi mơnam anai. Tui anŭn Pilat pŏk brơi Barabas, brơi ƀing gơñu. Laih anŭn brơi arăng taih Yêsu hăng gai. Ñu jao Yêsu brơi arăng pŏng ñu pơkơ̆l pơkăl. Mathiơ črăn, Markôs črăn 16, lăn 16, 20. Yôhan črăn 19, lăn 2, lăn 3. Arăng ba nao Yêsu, Arăng djik djak ñu, arăng tah ñu, djai ñu pơ kyâo bơrkal. Yêsu lăp djai bĕ. Bơni kơ ƀing đaŏ tŏng ten tơpă klă khăp kơ Yêsu. Tŭ tơnap tap hăng Yêsu. Hmâo ƀing ta mŭt gah Ƀarƀaih. Hmâo mơ̆? Ta mŭt hăng Ƀarƀaih jing ta tơu hrŏm hăng ƀing khua ngă yang, ƀing nai pơtô tơlơi juăt. Djơ̆ bĕ. Tơdah ta mŭt gah Yêsu, arăng hil kơ ƀing ta. Abih bang ƀing ta hmư̆ laih tơlơi pơtô blang anai. Ta sem glaĭ pran jua ƀing ta. Yêsu nao pơ Yêrusalem, kiăng ngă khua, ngă pơtao kơ gah bơngăt. Ƀing gơñu ƀu hrăp ôh, ƀing ñu kiăng kơ Yêsu ngă khua gah drơi jăn. Yêsu trŭn rai mơ̆ng ñu rai truh anai 2025 thŭn laih. Ih ƀuh mơ̆ Yêsu krŭ gah sa đeh. Ƀing Israel thŭn 70 ñu gŭ krŭ. Ñu ƀu tin pơblah glaĭ ƀing Rôm. Ơi Adai tơlăng đôč, Ơi Adai ƀu gum ôh. Ƀing Rôm ƀu anăm blah ôh. Plơi Yêrusalem anai, plơi dưi hrup anai. Abih bang ƀing Israel dŏ amăng plơi Yêrusalem pơnăng jum dar. Ƀing Rôm ƀu blah ôh, ƀing Rôm kơnơ̆ng dŏ jum dar. Tră asơi ƀơi añăm, djă thŏng đao pơtuang. Ƀu blah ôh. Kơnơ̆ng brơi Israel dŏ amăng anŭn, ƀu hmâo sa huă, ƀu ñu ƀơ̆ng, ƀu dưi biă pơ rơngiao ôh. Djai ană ƀơ̆ng tơlơi ană pô ñu. Ƀing Israel. Giŏng ñu djai laih. Ƀing Israel, ƀing Rôm, tŭ blah pơrai ƀing ñu abih. Dŏ ƀing dŏ hơdip, sĭ abih ƀing gơñu dŏ pơ Liên Xô, dŏ pơ čar Mi, dŏ pơ čar Đức, dŏ čar An. Ơi Adai lăng trŭn ñu. Ƀu hmâo can thiệp ôh. Yua ngă tơlơi soh. Pơdơ̆ng glaĭ hăng ƀing Rôm. Rôm lĕ ƀing than Ơi Adai. Ơi Adai yua ƀing Rôm wai lăm Israel anŭn, kiăng ƀing ñu yua kơnuk kơna Rôm anŭn, nao ră ruai anăn Yêsu tar ƀar lŏn tơnah. Ơi Adai brơi ƀing Rôm wai lăng abih lŏn tơnah anai, jing čong jơlan man brơi tua, kiăng kơ ƀing Israel nao yua anăn Yêsu anŭn nao tar ƀar lŏn tơnah. Samơ̆ ƀing ñu pơdơ̆ng glaĭ hăng Israel, tơ̆ng Rôm, Ơi Adai pơrai ñu, ƀu hmâo can thiệp ñu tah. Sĭ hlŭn lŏn tơnah anai, jing hlŭn lŏn tơnah anai, 1848 thŭn. 1848 năm, jing hlŭn lŏn tơnah anai. Yua ñu lĕ, tơlơi soh ñu, lĕ pơ mơi, ană bă mơi. Glăm tui. Yêsu brơi ƀing kơnuk kơna hiam sat mơ̆ Ơi Adai sơđĕt. Hlơi pô pơdơ̆ng glaĭ kơnuk kơna, hơdră Ơi Adai, jing ih pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai anai. Hlơi ƀing Barabas. Pơdơ̆ng glaĭ kơnuk kơna. Samơ̆ ƀing Israel khăp Barabas hloh. Khăp kơ Yêsu. Pơdjai Yêsu ƀơi pơkăl. Ƀing gơmơi, ding kơna sô, dŏ dơ̆ng kơjăp. Arăng hmâo hră sổ đỏ, sổ đen laih. Tơdah thŭn 2000 Jrai jing ƀing gơmơi djai wơ̆t. Samơ̆ ƀing gơmơi gah Yêsu. Bơni kơ Ơi Adai, dôm ƀing ding kơna Ơi Adai tong ten, ƀing đaŏ tong ten, kơhma̱l soh, wơ̆t glaĭ kơ Yêsu, ƀu djơ̆ dŏ gah Barabas ôh. Anai dŏ hmâo lu mơnuih dŏ gah Barabas. Ƀing ta sem hŏ, ƀing ta pơdơ̆ng glaĭ hăng Yêsu. Hơdră Ơi Adai, ta ƀu hluh ôh, tơña Ơi Adai. Anăm kiaŏ tui pô ta kiăng ôh. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai. Ta sem glaĭ, ta dŏ gah Barabas, dŏ gah Yêsu. Yêsu nao pơ Yêrusalem kiăng ngă pơtao gah bơngăt. Samơ̆ Israel kiăng kơ Yêsu ngă pơtao gah drơi jăn. Yêsu ƀu ngă ôh, pơ̆ng ñu kơyâo pơkăl, ƀu tŭ yua ôh. Hmâo lu ƀing đaŏ huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Hmâo ƀing ding kơna huĭ pơpŭ Ơi Adai, pơtô gah bơngăt. Ƀing lu mơnuih ƀu kiăng ôh. Kâo thâo krăn, kâo rai pơ Breng anai, hmâo lu mơnuih reh ƀu kiăng khăp ôh. Samơ̆ hlơi pô khăp Yêsu, ñu khăp mơ̆n ơi yă Mơsen. Rơkâo Ơi Adai dŏ bĭt ƀing ta, ơi yă Mơsen pơtô hrơi tơpă. Yêsu mŭt plei Yêrusalem, puh đuaĭ ƀang grê, triu ƀu geh, bê ƀu geh, puh abih. Lu mơnuih reh, reh hơ̆l Mơsen, pơtô ruă pran jua, samơ̆ ba tơlơi hơdip. Rĭm čô ƀing ta, ta khăp Yêsu, khăp ƀar ƀai. Rĭm čô ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơyang, gơmơi bơni kơ Ih, hmâo pha brơi kơ gơmơi amăng tơlơi hrăm anai. Kâo bơni kơ Ih pha brơi. Ih trŭn rai ngă pơtao gah bơngăt, djơ̆ pơtao gah sa đeh ôh. Samơ̆ ơ Yang, kâo hling hlang tơlơi khăp pap Ih. Tơlơi dưi kơtang mơyang Ih ngă bruă hling hlang. Ih trŭn rai ngă bruă hiam lu hloh ngă bruă tơlơi sat. Samơ̆ arăng mă tơlơi soh Ih nanao đôč. Tơl pŏng kyâo bơrkal. Ơ Yêsu hơi, Ih jing Ơi Adai thâo khăp. Ih jing Ơi Adai thâo pap. Ih pap kơ kâo. Kâo ƀu năng lăp ôh dŏ hơdip. Lăp ñu djai laih. Yua kơ bruă kâo ngă ka hiam. Tơlơi pơmĭn kâo ka tum. Tơlơi hơdip kâo ka djơ̆ ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang, tơlơi Ih khăp prŏng, tơlơi pap lu. Ơ Khua Yang, Ih ba brơi tơlơi bơyun hiam kơ kâo. Ơ Ama hơi, gơmơi dŏ hơdip tơnah anai ka djơ̆. Tơlơi hơdip gơmơi anai ka geh. Tơlơi hơdip tơnah anai ka hiam tŭ mơ̆ ôh. Djru gơmơi kiăng thâo glaĭ tơlơi ƀu geh, tơlơi ƀu găl anŭn, tơlơi ƀu hiam anŭn, kiăng gơmơi plih glaĭ. Ơ Yêsu, kâo tơlơi mơyang Ih mă bruă. Kâo tơlơi dưi tơlơi kơtang Ih dŏ bĭt. Kâo Ih pô tăt gai wai lăng kiăng brơi. Ơ Yêsu hơi, kâo Ih pô dŏ bĭt. Djru gum kâo, djru rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi thâo tơlơi Ih kiăng, gơmơi ngă tơlơi Ih kiăng. Ƀu geh anăp mơnuih, samơ̆ geh anăp Ih. Ƀu djơ̆ anăp mơnuih ôh, samơ̆ djơ̆ anăp Ih. Yom hloh hăng ngă soh anăp Ih, mă geh anăp mơnuih. Djru kâo kiăng kơ thâo tơlơi Ih kiăng. Hơget Ih brơi gơmơi tŭ, hơget Ih brơi gơmơi glăm. Ơ Ama, hơget gơmơi hmâo tŭ tơlơi ruă nuă, tơlơi djai, ƀôdah tơlơi hơdip, arăng mơak, ƀu mơak, arăng bơni, ƀôdah ƀu bơni ôh. Samơ̆ djơ̆ tui tơlơi kiăng yom hloh. Ơ Yang Yêsu, bơni kơ Ih hmâo pơsăn drơi jăn Ih pô. Tơdah Ih ƀu djai ƀơi kơyâo bơrkal, kâo či djai ƀơi kơyâo bơrkal. Tơdah Ih tŭ tơlơi ruă nuă, kâo tŭ tơlơi ruă nuă. Bơni Ih hmâo tŭ pơala brơi kâo. Bơni Ih hmâo djai pơala brơi kâo. Yua tơlơi Ih djai anŭn, kâo hmâo tơlơi pơklaih. Yua Ih djai anŭn, kâo hmâo tơlơi hơdip. Yua Ih djai anŭn, kâo hmâo tơlơi suaih. Yua Ih djai anŭn, kâo hmâo tơlơi pơklaih. Yua Ih djai anŭn, kâo hmâo tơlơi mơyun hiam. Yua Ih djai anŭn, kâo thâo tơlơi djơ̆. Bơni Ih Khua Yang. Ih hmâo djai pơala brơi kâo. Ih song mă kâo. Ih pơklaih mă kâo. Ih djai pơala brơi Barabas. Či Ih djai pơala brơi kâo lĕ. Djơ̆ ñu Barabas lăp djai. Samơ̆ jing Ih djai pơala brơi. Lăp ñu kâo djai, samơ̆ Ih djai pơala, bơni Ih. Ơ Khua Yang, ană Jrai pai gơmơi ƀu hluh ôh. Hrơi anai gơmơi hrăm, kiăng gơmơi thâo klă, gơmơi ƀuh. Bruă mơyang Ih ngă brơi. Ih ƀuh ƀing mơnuih rơwa, Ih pha brơi sa huă ƀơ̆ng pĕh pai. Ih ƀuh ruă duăm, Ih pơsuaih. Ih ƀuh bum mơta brơi đah, Ih ƀuh kil brơi thâo hmư̆, ƀing ruă duăm dưi suaih. Ƀing djai Ih brơi hơdip glaĭ. Ơ Ama, Ih djru kâo, djru čô gơmơi. Ƀing đaŏ Ih rơwen gah bơngăt. Ƀing bum gah bơngăt. Ƀing kơngil gah bơngăt. Ƀing duăm gah bơngăt. Ƀing djai gah bơngăt. Ơ Yêsu, kâo tơlơi mơyang Ih djru kâo, kiăng kơ kâo dưi nao pơsuaih ƀing bum gah bơngăt. Ñu ƀu ƀuh plei hiam ôh. Ñu ƀu ƀuh war apui ôh. Ih djru kâo kiăng kâo hmâo tơlơi mơyang amăng tơlơi pơtô. Mơyang amăng tơlơi iâu laĭ. Dưi brơi kơ ñu klaih mơ̆ng tơlơi bum ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu ƀu ƀuh plei hiam, ƀuh war apui ôh. Yua anŭn jing bum ta. Ñu rơwen, ƀu thâo rơbat, ƀu nao ră ruai tơlơi hiam ôh. Djru kâo kiăng iâu laĭ, djru kiăng pơtô blang ƀing mơnuih rơwen gah kơ bơngăt, gah tơlơi đaŏ, kiăng ñu nao ră ruai tơlơi hiam. Ƀing ruă duăm ƀu kiăng đŏk hră pơhiăp Ih ôh. Rơkâo djru kâo kiăng iâu laĭ hmâo tơlơi mơyang, pơtô hmâo tơlơi mơyang, kiăng lu mơnuih pơhao ƀơ̆ng, pơhao huă gah bơngăt hiam, đŏk hră pơhiăp Ih. Rơkâo tơlơi mơyang dŏ pĭt rĭm čô gơmơi. Mơ̆ng anai Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă čô lơ̆m pô lăng. Ƀing ta bơni Ơi Adai, mông anai ta tŏ tui hơdră amăng tơlơi ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k mơ̆ng tơlơi adoh mrô 270. Ta adoh abih jơlan. Ƀing phung hơdip bĕ brơi kâo, ơ Yêsu ơi. Kar hăng Ta nao kơ tơlơi phet ƀơ̆ng gŏp jao ding kơna Ơi Adai. Kâo ƀing tha yang rai djru bruă. Kâo laĭ ƀing ta Mathiơ črăn 26. Tơdang gơñu ƀơ̆ng huă, Yêsu mă ƀañ mi, giŏng kơ bơni hơơč Ñu pĕ hăng pơpha brơi kơ ƀing ding kơna hăng laĭ: Mă ƀơ̆ng bĕ, anai jing drơi jăn Kâo. Ñu mă kơčŏk giŏng kơ bơni hơơč, Ñu brơi kơ ƀing ding kơna hăng laĭ: Abih bang ƀing gih mơñum bĕ, yua kơ anai jing drah Kâo, drah tơlơi pơgop phrâo hmâo tuh brơi kơ lu mơnuih či tŭ tơlơi pap brơi tơlơi soh. Kâo laĭ kơ ƀing gih, mơ̆ng anai truh pơ anăp Kâo ƀu či mơñum ia boh ƀâo anai dơ̆ng tah, truh Kâo či mơñum ia boh ƀâo phrâo hrŏm hăng ƀing gih amăng čar Ama Kâo. Yêsu đưm dih Ñu mă ƀañ pŭng, Ñu laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo. Ñu mă ia mơ̆ng kơčŏk, Ñu laĭ: Drah tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai tuh brơi ƀing gih, kiăng dưi pap tơlơi soh ƀing ta, pĭt ta kơ iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama anăm hiam, kâo jing mơnuih soh hloh ƀing mơnuih soh, du hloh ƀing mơnuih du, wăt hloh wăt, năng lăp ôh pơ anăp Ih. Abih bang gơmơi jing soh glaĭ ngă pơrơngot kơ Ih, tơl Ih djai kơyâo pơkăl yua tơlơi gơmơi ngă soh. Ih pap gơmơi đaŏ Khua Yang, gơmơi đaŏ laih kơ Ih, ăt tơ̆ng ngă lu tơlơi ka hiam mơ̆n, Ih pap đa. Ƀơi mông anai gơmơi kiăng drah Yêsu pap brơi, rao rơgoh tơlơi soh gơmơi, yap gơmơi tơpă hiam yua gơmơi đaŏ gưt kơ Ih. Ră anai Ih tuh hiam kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi či mă ƀañ pŭng anai, kiăng lir mơgưt drơi jăn Ih. Gơmơi či mă ia mơ̆ng kơčŏk anai mơñum kiăng mă tŭ tơlơi pap Ih pha brơi. Ih tuh hiam rĭm čô gơmơi, bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Tơdang ƀing ta ba nao ƀañ pŭng, ƀing ta adoh mơ̆n mrô 52. 52 hŏ. Yua kơ Ih kâo yơh djai, drah yôm kâo brơi lu lin. Kiăng kâo sŏng mă găt Ih pơkă. Ñai ƀing ta hmâo mơ̆n hlơi ka mă ôh yơr ngăn kiăng kơ hmâo bơni ba nao. Hmâo hlơi pô tơl ka mă yơr ngăn glông kiăng mơnuih ba nao. Tơm kơ wai. Hăng pô mĭn ta gŭ dơ̆ng. Yêsu mă ƀañ pŭng ñu laĭ: Anai nê drơi jăn Kâo hmâo pơčah laih yua ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr Kâo hăng tơlơi đaŏ, gưt asăp kiăng hơdơr ñơr Kâo abih ta ƀơ̆ng. Kâo abih bang ta tơber. Ta pŏk tơlơi adoh 53. Ta abih laih 53, ta adoh tŏ tui 54. Lăng bĕ Khua Yang. Lăng kyâo pơrơkâo mĭn kơ Yêsu tŭ pơ̆ng kơđĭn ruă nuă. Ơ Khua Ta adoh tŏ tui mrô 102. 102. 102. hmâo mơ̆n hlơi pô ka mă ôh yua rơngan kiăng kơ hmâo hiăp nao. Hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi pơgop Ơi Adai brơi tuh brơi ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ ta gưt asăp hơdơr kơ Ñu rơkâo ƀing ta mơñum. Ƀing ta iâu laĭ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Kâo abih bang ta tơpĕr. Ƀing ta pioh kơčŏk ƀơi grê ƀing ta, kơnh hmâo ƀing mơnuih nao mă. Hmâo laĭ pơtă ñu laĭ: Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum kơčŏk anai, brơi ƀing gih nao ră ruai Khua Yang djai. Rơkâo tơlơi mơyang mơ̆ng Ama, Ană, Mơhiam bŏ blai amăng pran jua rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta pơdah bĕ tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi, brơi arăng thâo krăn Khua Yang. Laih anŭn ƀing ta gŏp pĭt dram gơnam ƀing ta mơ̆n, djru brơi ƀing nao ră ruai hiam. Rơkâo Ơi Adai djru ƀing đah rơkơi đah kơmơi, ƀing ta hmâo pran jua hur har nao ră ruai tơlơi pơhiam. Ră anai mơ̆ng plơi B11, plơi Păng Lang. Ñu rơkâo mơ̆ng ƀing ta mơ̆n hlơi pô thiện nguyện pioh ñu pô nao djru ră ruai tơlơi pơhiam kơ plơi Păng Lang. Laih anŭn plơi Ia Tang, plơi B6 ƀing ta, rơkâo Ơi Adai dŏ ƀing ta, čô lĕ pơlŏng. Tŏ tơ mông anai, ƀing ta kiăng kơ pơgop hrŏm hơbĭt hăng bruă pơlar tơlơi phrâo hiam. Rơkâo ƀing hmâo anăn amăng anai ƀing ta đĭ rai. Mateo, Nehmian, Ma Thuin, Ma Thảo Vi, Ơi Bảo, Ma Phiếu. Đơi ƀing ta hmâo anăn ƀing ta đĭ rai. Sang Ơi Adai ta lăk glaĭ adoh mrô 210, hyu pơtô tơlơi phrâo hiam. Nao bĕ ră ruai. mơnuih rơngiă amăng lŏn tơnah. Tơl anai Yêsu či tŭ abih bang, laih anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng. Nao bĕ ră, nao bĕ ră, ruai tơlơi phrâo hiam. Bĕ ră, Yêsu djai kơ mơnuih soh sat. Nao bĕ ră ruai tơlơi mơak klă anai, Yêsu Krist či trŭn rai dơ̆ng. Ta sa ai hrŏm hơbĭt hăng mon Môthê, pơyơr đĭ tơlơi gơnam Ơi Adai. Kơ mon Môthê đĭ rai pioh mơ̆ng iâu laĭ. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ƀing ta sa pran jua hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Kơkuh kơ Ih Ơi Adai, Ama pô dŏ hơdip hlŏng lar amăng adai adih. Ană bơni yua kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih pô dưi dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Bơni Ih Ama, gơmơi hmâo mŭt nao hơdră, hmâo pơjơnum kơkuh pơpŭ Ih amăng yang mơguah anai. Mông anai gơmơi hmâo mă tơlơi pơyơr kiăng kơ ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Rơkâo Ih mơ̆n pô dưi dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng abih bang gơnam gơmơi dưi hmâo pơyơr đĭ Ih, kiăng kơ Ih dưi brơi kơ pô yua abih bang gơnam anŭn kiăng kơ djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng mơ̆n. Rơkâo Ih mơ̆n ơi mơyun hiam kơ abih bang kơ phung sang Ơi Adai Ih kiăng kơ dưi thâo pơyơr kơ Ih lu hloh dơ̆ng. Ană jao gơnam abih bang gơmơi hmâo pơyơr đĭ Ih hăng pran jua hơdơr bơni Ih. Ană iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai prŏng prin biă mă yơh, Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt hơdră tơlơi pơjơnum ƀing ta dơ̆ng mơ̆ng guah hăng tơlơi truh mông mơnit yom, mông anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta adoh Haleluya, giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyun. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap rơbeh ƀai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi pơlir pơgop mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, brơi tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi kơtang amăng tơlơi đaŏ, huĭ pŭ Ih, ngă tui Ih kiăng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Kơ sang Ơi Adai ta.